Karbi akhei ta isi khei kangthim pu chipusi ilitum akhei sitame nim rokom jutang jubat elam eki lapen porong puthi do. Lapen te kanbarim lunbarim haihui sitame. Si bangso aputhak ilitum kenangsot binong pu mathasi Diphu Manja KCS zone atum patirpi ponsi penang asengkan ningkan 2024 asengkan along sitame Langsoliet along ladak Karbi ahavar tin pen sitame nangche penang an havar atum nangchetongdunsi pini bangso Karbi Riso Nimso Rong Aje along kachepate ason ason padoponlo. Laso angbong sitame ilitum kopai keme pen ilitum nangchetongdun do Diphu rongsopi along kedo alangli men lapen te alangli kedo adim sita alangli nangpachethan iknang, alangli isi khei along isi akenangsot lunbarim lambarim sitame alangli kachechini do. Kachini ason an sitame alangli non pachiniponpo, alangli do, alangli men nangpachethanpon an, nangli men koson iklo? Oh, neli men lake Hira Ingti. Nangli kedo adim konat? Neli kedo lake Upper Hapjan, lapen nelitum kevang lake Samphri KCS unit pensi nelitum vang iklo. Kedamtang apor ahut nangliphan chiniponbomlo, arjuponbom longbomlo, nangli lunbarim, lambarim haihui penang an nangli along kabirti dolo. Bangso aputhak nangli ahin pen News 24 kelang arat mate Karbi akhei aphan nangli ahin pen kethan kepachirmiji mate kethan kepachiniji ason nangli ning hang ma? Kethek-o ke ave sitame neli la lunbarim lambarim ke neli kacharliponsi ning hangbom, charliponbomlang. Samphri KCS unit along pen lunsepo si nanghokbom. Kethek ke ave ta isi isi neli kacharlidunbomsi dobom ke, barim angkung len abang ke. Acha, abarim angdeng mate abarim angkung son thakthaksi abarim alun lo pente ilitum ajir do. Senglong ajir, Hoidoi ajir, Tamti ajir, Etlet ajir pu ajir do. Bangso ajir angbong kejoi na alun kelun melo? Bong-oi alun ke penang ajir do, jir 26 ta pardet tahai. Sitame neli kelunponbom lake kecheng pen la Lori, Tampe, Vansan, Senglong pensi neli lunponbom. Lapen lasi neli kelunponbom lake Vansan alun ta lunponbom, Senglong ta lunponbom. Non neli lunponbom ke. Te nangli News 24 kelang arat atum aphan nangli ahin pen bong-oi alun, Senglong ajir pen, tame Tamte ajir pen, ijir bak ilen vet sitame nangli ahin pen than paji mate parjulong News 24 kelang parjuji aphan ning hang ma? Oh, thihek pen neli thekthedet te ethebak parjupo. Bong-oi alun pen abang. Bong-oi mir Senglong, ne thare po angrong, ke ne rong ha inglong. Si ne rong ha inglong, jakvelo akrong, ke rani aphongphong ta rani kapethon. Lake Senglong ajir penlo. Te nangli Senglong ajir pen bong-oi alun lunlo. Isi alam, ilitum adam asar along sitame ilitum Karbi adhorom mate Karbi aron along ke adam asar along sitame adam asar alun pu kehokpon dodo. Si labangso adam asar alun nangli ahin pen kachini do ma? Ya, kachini charlidunbom kethek an ning kungsi parjuji aphansi ning hanglo. Si sumphi pen sumphong, hai sumphi harlongbi pen sumphong velongbi. Bang jirpo banghini, bang loti adak kivo ham chetongsi, bang ju chethan chingki. Si o jirpo velongbi, bang akli don suri, bang junsok amampi, bang bir-ik nangjor-i borsu asuti pusitang meji. Lake adam asar aporom kecheng pusi neli kacharlidunlong, la-an ansi neli lun thekpon cholo. To kurvangthu nangli ahin pen son ason alun mate lun barim haihui sitame nangli News 24 kelang mate Karbi akhei aphan nangli thanponlo, pajirmiponlo. Anke nelitum News 24 Karbi Anglong channel pen sitame nangliphan kurvangthu pajirlang, sose nangpathek nang, sose nelitum ahin pen sitame arnam hirjume nanghangpiponlo. Si kepadusi neli nangliphan nangli pen karju kethak angdeng nangliphan ribre aphrang nangliphan kepadusi alun neli ahin pen mane non isi alam lo ilitum la Karbi Riso Nimso Rong Aje along te ilitum aphai ke-ongnei mate anumber pusitame ilitum jongsi best team pusitame ilitum nangji punte ilitum kenangsot nei kopilo pulote ilitum Nimso Kerung henlo. Nimso Kerung jongsi chokche punte ilitum best team pusitame ilitum first position pusitame ilitum dam un-e. Kalang. Si labangso a-Nimso Kerung alun aputhak nangli ahin pen ijirvet sitame nangli ahin mate ijir pajutje un-e pusitame asaves tame nangli News 24 Karbi Anglong kelang rat atum aphan nangli ahin pen than pajirmijilo. Jili alun lake kalanglo, neli alun abang lun ta sap neli lun hate isi Rong Aje along tangte mo het nangli kethan tang sang jili alun Jili kekan lapen ke Rinong Chingdi. La ji hini jong lahelo itum atirpi lo si neli mathadam. Apo ilitum jutang jubat along ke laso hini abang ke dunveklo, dunvek ta ponbomlo. Lapusi neli ahin pen abang ke kaiketa neli ning karong pon ke, kelun kangtung lapen methang interest lake jutang along ke Rinong Chingdi alun si neli kaita interesting pon. Si Jili alun abang mo osomar atum along si itum lun arjum thunang, non neli Rinong Chingdi alun ingkung si lun pon. Chok, chok. Si sopli mulori ai mahu arani si pinchong aniti e aru Nong Chingdi. Si bang borli e kiri pen manik dumarni si pinchong aniti e aru Nong Chingdi. Ti, lake cheng ponlo sir. To kurvangthu, pini angdeng abang hinang li pen neli karju kethang de an le ripon thuchek nang, angko puthot apor mesen ilitum angko chingki chethan asai dengpon thulonang. Nanglitum, nelitum News 24 kelang arat atum aphan nanglitum aphan arjulong, lun barim lam barim ilitum khei Karbi akhei along ilitum kenangsot pu ajoine ilitum penang an abangphu bangphi atum charli ponbomlo. Lason ka la, ove kimi along pen alangli sitame alangli men Hira Ingti pu alangli sitame ove kimi along pen angbong pen alangli ta inut lunsepo pusi alang ilitum Karbi akhei pen sitame hokpon me lapente neli ahin pen pulote alangliphan hokpon-etlo. Sitame akaprek kethek atum ta dolang, sitame hala kethek atum sitame alanglitum sitame labangso asai angdeng ke bangso nelitum News 24 Karbi Anglong a-channel kelangdun pen chinipo pusi nelitum ning thelo. Si neli pini itum karju kethang den pini itum ansi ripon chekpo, mo apor mesen ahut nelitum angko nanglitum News 24 kelang arat atum aphan anso si nangpaklang aphan bor-iponpo. Neli along camera person Omor Tuson cherap chetun pen birta pangdapon neli Jiten Teron, News 24.